Яшчэ некалькі месяцаў таму гэты ўчастак выглядаў інакш, а дом быў удвая меншым. Сёння тут плюс некалькі пакояў. Цяпер у кожнага з трох дзяцей Вольгі Фомічавай свой асабісты куток. На дадзены момант у прыбудаванай частцы ідуць аддзелачныя работы, нацягваюць столь. Как семья, нуждающаяся в улучшении жилищных условий, нам разрешили досрочно использовать семейный капитал. Изначально мы взяли разрешение в райисполкоме. Все разрешение мы отнесли в банк, и буквально в течение 20 дней нам банк одобрил, и мы, как бы, можно было пользоваться деньгами. Сума ў эквіваленце 10 тысяч долараў, але не на рукі. Большая частка гэтых сродкаў ужо затрачана на будаўнічыя работы, кладку цэглы, аддзелку ўнутры дома. Это очень большая поддержка вообще для семей. И я весьма благодарна государству, что есть такая возможность о досрочном получении семейного капитала. Усяго ў Брэсцкім раёне былі пададзены 123 заявы на распараджэнне датэрмінова атрымаць сямейны капітал. Законодательством предусмотрено досрочное распоряжение средствами семейного капитала на улучшение жилищных условий членам семьи, которые нуждаются в улучшении жилищных условий, на получение на платной основе образования высшего первой ступени либо среднеспециального в государственных учреждениях образования, на получение платных медицинских услуг в учреждениях здравоохранения. 121 сям'я ўжо скарысталася гэтай магчымасцю. 106 на паляпшэнне жыллёвых умоў, 8 на адукацыю, 7 на атрыманне медыцынскіх паслуг. З 2020 года па 2024 сямейны капітал выдаецца ў беларускіх рублях 22 500. Тэрмін звароту за яго прызначэннем не больш за 6 месяцаў з даты нараджэння ці ўсынаўлення трэцяга або наступнага дзіцяці. Также установленный шестимесячный срок для обращения в банковское учреждение для открытия депозитного счета «Семейный капитал» с даты назначения семейного капитала. Для тех семей, которые по уважительным причинам пропустили указанные шестимесячные сроки, с 2020 года законодательством предусмотрена возможность восстановить указанный срок с учетом конкретных обстоятельств. Гэта значыць, што такія сем'і могуць звярнуцца зараз за назначэннем сямейнага капіталу ці за аднаўленнем прапушчанага тэрміну адкрыцця дэпазітнага рахунку.